Ma, tini le sel suka dogan dogan bondo bo. Ula ba ruphu mana ya wati wa nai ma hai. Mo Rahul no phone khai ma nai nai. Hello, Rahul nwng borsa? Hindi berai lai gana o chin dol naro, a Kirpon nogo. Boro dori phadi ang dogano naisingjak nono, hasta le di. Dori phadi. Naising tongo, tongkha. Tam phaya kula no. Berkha, tini le. Naising dogan bo op mo. Tam phai berkha no bo. Iko phaikila mora. Tam se lersa. Hade, hade. Beng thana ba? O yar nor thalen ta. Bo o yar Kirpon noro, bi bukri yar le. Kirpon nor de. Kiya nangwi chai ku helena. Tho. Ne. Tam bayar kerja. Bike tui helia. Do bicycle, bicycle ban tui ya. Bicycle. Him thaya. Thakla ho. Him thaya. O yar le bolong bolong thokya. Yar Kirpon. Yar le kya Kirpon nong na bolong bolong thabe bo bai him tong yang te. Kap la jai se tong le. Tam bolong bolong thoka bina bo bo. O yar no tong no. O bahai sokole khisa tini ui. Omo kak thangka. Hadi bahai sokole khisa. Mare kering lasa. Aw, bereng thangjak para o. Oh. Ni hoka ta koi bini bagwi. Do ko chero bo kri ba. He or na asuk lai ne, nok bising asuk nai, ke phatar no. Do hi asuk lai di. Bele kosto mo hai nang. Tam kosto na to, hai na hai mani. Do. Pa no hai mala hai kya. Nong na tabuk char na panche mani rok dogan rogo khulukya. Char na to musungwi tongo. Nangya yar chwng hansi nang thanai. Nini tok rok tongo, tok rok phano rathar ta. Bejaro sobai hingke ba tongma khai to tongo tok rok. Do ma rathar ta ma masa se gobono bwthar ma nadi. Ma ta len ta. Mutung len ta. Ma yang khe jokon hai kare don ma thani ya. Phungo phiyogwi rwmani sido gana gini nongni. Ringni la. Tawa nadi hai hai mani. Tok chari rok nai nongno masa, ni yar tongna bwla. Ta wanjak tongba. Mama no bo yar, mama no bo ni na to. Iko, obon tabuk. Nadi, ola, mare phai ja jak tongno tok kama boi. Boro, abo ni joto ni yar ri mangsi. Do ako. Ni mare kri. Tinle chakhe ni nogo. Ni ka phai no. Do ako yar, ang tok ri himba ge mai rok phano na hai gen ta. Be yar nang chwngno ri somai haching se kalang kha chwng khumsa tong no. Iya sok. Leru. Chwng rasa tong. Do ako kai. Khumsok tong. Bago yar, he khumsok tong lai gari ta. Ang to sima nai gari nai bolongo thang bai kena. Nale de yara se. Do. Khumsok dita do. O yar le tin bai ha se bwkha kaham khase. Sai maliya, mano maya tini. Nadi, olo khai chari ra khai pino. Sai mangla kha, sela kha ble. Olo maya hin sai dong he nai beram bwtwi de nang ma thano. Tong sidi, sela kha ble. Oh. Bo beng jan thang tong kya. Chwngno la ri sum piyaj khur kwlang kha. Khuk tong ri chwng khuk ani phai tubo. Khuk tong ano. O yar no ang le bisas khai mangla. Sido bahajin no. Ai phaimani char rohya, tini khe bahajin bwkha kaham kok ha. Char no char ya ya khe. Buji rok no. Maya rok no sapanya jani. No tong sidi. O raro tam khe no gana gana bahai khe aswk bang tong no khe no so. Thangma kya, tabule. Masma nujak de de. To tongma khe nung gana gini. La, o ki sene sene ya. O to ro ba jor ro biang thangma kya yar. Joto se bolong bisingo hawi thangma kya tam khai. Ma, khidar dar ma de no. Nokno chana le musungwi tongo, tak tok rok se jotono bolongo thangwi kha tam khaina hwno. Hai, chwng le risum piyaj khuk pai bai khala ha yar. Tawa na di yar, ru dogano phano to tong nai no, to sari rok phano to rok phano. Da, ko khai. Tong tong suru khuk sogwi do. Thanga dogano. Aw, aw, tale di yar. Iko ang non seda. Bini abo wngwi jakya. Nukha ang saiman tongo bo char glak hinwi no. Do, ya nogo phai bwla. Chai thang chin tokri phano. Da ko. Mare kwrwi kiste. Ang khe walai phano tongo si borok tok kwma wi. Tok kwma rok hinwi. Mo baki borok phai be gaja. Mo parani chwrai rok bejal pailaiya. Mo sab samya baki abo se keha ma nai jarna. Dipor hinya majar hinya na phai bai bo. O. Ho kirbon se te bang bla slai mo. Re bore yama tan jani khai nubo nukjak phailiya. Mo dogano bo mal mol nahar maya. Mo baki se ma thumai jarana. O kirbon bo beng jani thangkha. Nubo nukjak phailiya. Is. Bwswk kakha bini. O. 300 kasa kasing tong khe ble. O dogan kisa rwmani chung rwmo se. O kisa o se aswk baki khe bai chalaini hwno mo. O baki rokno romna khai mo. O mara bayang se longbo nble. Hai tamo. Toktwi rok da tong. Tam sabo tibang khe tabur toktwi soktwi rok abo. O nogo tin rok haimani. O ni tam sam surok kri je. Boro sana so chuno so. Norok bo baki rok na bai mani tabuk sudi muitu khaya goja. Ni nasi na bela o dogan chikon sabo bwswk do aswk baki khai khe bahai manai. Norok apri kisa apri kisa ko nahela ni baki bangma se 300 400 kai tongwi kha. Ako riwone riwone do rohana ba toktwi twi se bono. Abo wngla. Nogo twi sajak tam bujiye. Iko iko nasina je nini khata sa nasina je bwswk bwswk bangkha nini nasina je. Nai bole. Ang bo hasalni borok ya. Hasalni borok tho borok ya tho. Ari ang bo bahai tisana ba. Nogo borok nang bole. Ang bagwi se. Maya. Nang belai thoko thoko sukka. Aha, tamo buji ang tongmo nwng nogo twi saje. Abo twi pote jang saimiya. Nwng phano buji siri ta. Uff. Nongno norok bai pailaiya. Twi bisik, twi bisik. Twi ni no. Phiya kintu khwnan bisino rwna nangana. Mano ta wana di, o tisro hwnno simi thamu rohor na tini. Paper bo beng thamu cha, paper bo tongwi bai khe pas bai khana bla. Khor bwswk bo, borok khor bwswk. Mangnwi no. Mangnwi be, mangnwi, hingke nwng bai khe? Ang nangya, bongno simi lairi homa khe nyangu. Do, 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 yakon talang sidi mo ba tini bagwi ba. Ai, paper kwrwi di ba. Paper kwrwi kha, paikha. O, norok baki rok riyani bagwi ko paper pur nahar mayang tong. Do, ako hwnkhe. Phiya dati ni di, rang dati ni di. Mano ne khwna sari kon de ne. Hwnkhe tei sata kaisa nukjak yang tong di hwnkhe. Ro, ro, ne ati tawa ne laba. Haji lok, mana phuru kai hai mamang. Kukhuk kwtwi kwtwi khe talang baio, rwna phuru kai dhoi rw phaiya gaja. Toktwi tini bani bono bani rohonai tini. Borokno tini kaisa rwbo ang chaya hinwi sakhe borok jono khaksa ano hain maro. Kaisa hain machanai abo. O parani dogan rok bo wngya. Ri ringwi rok se mana haru. Tini simani hai su dogano bo mal pai thangkha bo. Tam seler. Parani dogano bo ko mal kwrwi khe bo yaro ko toktwi mani hayu. O toktwi ni bagwi da. Dai ta ta khali ta. O risum rok khukjak bwlasa. Nwng om sargo mangso pan chasi ringka bo ruguri sidi nwng sing thang sino. Omo chasi nai. Kai. Asu tong song sebo de. Da ko. Nukha yar bin tong phan bahai. Kirpon bo. Bothai bothai atok. Bwthai rathari chari rohorna tongmani amo oro kisi rohorkha nang bo. Ta bo toktwi tin si tubu. Nung khe nung toktwi bi simpan thangma hamu. Amtwi khe nung ma thangma sinai. Ko ni mari no kwrwi je bo kwlangmani idea sono. Oh. Ko hwnkhe. Nangya suk suk suk. Toktwi tin rugui kai thangma tisai sini. Do. Phaji phaba asa phaji. Nasuri. Ora asuk ta. Asuk, asuk de. Ora asuk sin ya. Do kai hi, ang no khwi ri sini. Do ko. Iko norung bagwi jon tisa. Ani phiya. Ang chor the kam suk. Chana rok muchung ya tiro. Chwng sim chai bai khe nwng se ton se yar nwng khaksa se norok khonwi chalai di. No bagwi situ hai hwnkhe doi. Yar bai nwng se ton se khaksa na di. Do ka na ka ba ri ta. Ete bang khe khe thanai. Nwng nwng yar. Nwng khe do. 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 Ni ang utin se mang yar. Nwng khaksa yar. Do kong kai. Nwng kai. Ni mari kiri ba. Kisi misa ma chol lain te he da hai ni heme ba. Ah, do. Noke nungme kita do yar. Public yar ni mo sabok no ase. Ni mare no. Mare bara thai sini yar. Bogwi kwlangmani amsung ta je thali rohormani ko. Public. Da ko nang yar.